Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepo, lunsepo Prem Terang. Alangli kelun alunjir akimi non Karbi Lam Kanarjan akimi kabondapon dopon-ik. Nanglitum komatmatsi lunsepo Prem Terang alangli kelun alunjir do-an karju ning kachingsam-ik nangneilo, comment along tokpon-ikra pachinipon-ik vektha. Labangso Lam Kanarjan along kacheparjanpon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thekpon-ik longji lake. Nongnam kachethangklong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan theknei abangphu abangphi atum akehai Prince Engleng lapen ke akehaipi Rupjili Lekthepi. Labangso Lam Kanarjan amen lake Tengne Un-e. Sengve alam ke patuverji un-e, judetji tane sengve oina kaphere. Mantu sinang ne sengve alam chiniji mana. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake akehai Ekon Timung. Music director abangphu lake nongnam kachethangklong music director abangphu akehai Utpal Phukon. Alangli ke Audiocraft Studio pen. Producer abangphu lake akehai Lunse Teron. Labangso alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan setame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lam Kanarjan setame Hanjirso Production YouTube channel along setame langpon-ik long daprangpo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kaike ta kelangpon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chithepon-iklo. Tangte pini avideo kepon-ik avelo. Kardom.